Social media along dikdak sai, tumi he jong tumi neli Facebook along neli si statement abang neli chipilo statement, just si status abang neli post. Lapen pini he jong tumi neli hem pen, neli ik atum, neli hem atum pen isi pherangke kepha lata nanglitum theklonglo, alam ke kopi alam ke ma hala abang ta nelitum kadokave ta chethan longlo, neli ahin ta pangdaklo. Lapen Karbi Anglong kangpi labangso alam lapu prungdutsi nangmanlo. Te athepi alam abangke, kechengsi neli kipu kangtung abangke, chipu nangne, bang ephan apu nangne, lapen bang aphan apu nangne, lapen chipu ta nangne lapuson. Socially, politically, lapen ideology kachetonte pen meme henono kachesorsa, kachiputot, kachejong, kachingnekchoi, kachiputot chipu nang. Ideology kachetonte, socially keklem kedam, politically kachetonte along chipu nang. Chini chejong nang. Sitame non abangke pini politically, socially, ideology kachetonte pen anparta non abangke ehem, edon erap lapen jongjong aphan abangsi halapuson si chepangthek rong. Atumi he jong alam arni kangsam. Porphai throk athepi alam penang atum athepi klardak alam kopilo pu nam nang-arju atum dolo, nangpinpur atum dolo, alam abangke kether kehap pu alam si klang ta, aha, athepi kether kehap kopusu, alam konat pen si nangkeklanglo. Atumi arni kangsam porphai throk lapen porphai throksi alam neliphan directly phone nang-call-lo. Neliphan nangkipuvek alam. Nangphan nangpherepik si chitin ma. He nangphan nangpherere. Nangchere chotu, nangphoset na. Ne non Jagiroad anlo, ne non Delhi dambom, Guwahati pen Delhi dambom, Delhi pen jongsi hem nangkelelo pulo tangte, nanghem ke Kopili College athengno, nanghem ne vangsi, nanghem nangrit nangphri-etji, nangphan dak nangpadolongle. Halason thotsi nangphan ne non nangphan nangpiso, nangso, nangsu anta nangphan nangpavir la, nangpavir longji pu. Lasi lapuson angdeng pini ilitum dak keklem kedam, methang angbong politically isi ideology kachetonte hala ke epharet ko-an chipu chipu nang. Tame lapuson abangke chipu nangne lapen chejong ta nangne. Lapen anpar abangta, lapen anpar kamathami abangke inut a CEM pulo pulo tangte lapuson kachipu nangji, kachejong nangji ta lapen non apor lapuson kachipu nangji apor ta kali, kachejong nangji apor kali lapen inut a CEM set angho pen lapuson alam kaningje kapinpur ke hala abangke jasemet bem pen chelongle. Neliphan nangkipu, nang PGR, VGR kachesong along neme nangsung lor titi. Nang as komatne alongle alam kita Tuliram Ronghang si kechokche, komatne alongle longledet, komatne a Karbi alongle jokjedet, Tuliram Ronghang si kechokche, komatne a CEM si kechokche pu. Pini Karbi Anglong Autonomous Council along a CEM a authority aphan jongsi pini jongje pu ne komat aphan kejongpo ke tangte. Penap penapdik jongsi CEM anghoi along jongsi pini Tuliram Ronghang le kangni kali, anut kaprek si kangni pulote hala anut kaprek si jongponpo nelitum. Pini CEM authority aphan le itum jongje, pini rat aso atum ke pini komatsi anghoi kedo ma ke hala aphan jongpo, pini Tuliram Ronghang jongjong aphan si pu kali, pini halabangso a Chief Executive Member mate CEM anghoi along kangni abangphu aphansi CEM ahin pen keklem nangji angdeng klemkledet apotsi nelitum kejongpon lapen kipuponchot. Pini neli ahin pen komatne a CEM aphan pini nanghem nangphridakji, nangsomar aphan nangpavir chokji, nangpiso aphan nangpavir chokji, nangsu aphan nangpavir chokji pu neli ahin pen ke neli pupe ke. Nelitum badu ta nelitum pupe. Ta pini chesongdet apotsi, pini dak arjapdet apot, pini nang laso kachesong, nang arjapdet, nang chesongdet pu, nang nephan kachesong along tin along ta nang sorsa, nephan nangkejong nangji pu pu. Nelitum ke CEM aphan le pupe de, komat aphan lo jongsi pupe pen chesongsi chesongsi det chotlo. Lasi athepi abangke pini labangso nangkipu, laso angdeng nangkele rong kaprek thangnat ta kali, lake Karbi Anglong angkangpi arat aphansi nangkether. Karbi Anglong arat aphan athepi kenglek alam lo, chesong longlelo, chesong rinoi, lapen kachesong along abangke pini akehai Tuliram Ronghang aphan abangke sorsa sedet nangpo, pupedet nangpo, jongjedet nangpo halangphan. Badu abangphu noi, Litsong Rongphar pen chenglok anuttin badu abangphu noi jongjedet nangpo. Sami pini komatne anut kaprek aphan aphrang komatne aphan sorsa lo, komatne Sipson Hanse aphan akehai aphan, komatne Samson Teron akehai aphan, komatne aphan pulo, komatne aphan pinremlo, komatne aphan jonglo. Non abangke neliphan lo. Neliphan an abangke nehem, neso nesu non neli piso en-elang, neli chepachor cheparapre lang sitame non neliphan, neliso han, nelisu angdeng an tame nangpavirji aphan ta la-an angdeng ta pini ningje-etlo. Arjunopik lapen junodak, badu aphan chipu nangne lapen chipu ta nangne lapuson alam. Pini nelitum ke kaprek thangnat ta kali, longle jok nangji pu aphansi itum abangke puchot, kachesong chot. Ansi Rongnihang 2 along damlo. Diphu along kosonsi Marwari atum longle phelang nam baret ma. Kosonsi Karbi Anglong along, pini council along bang longle phelang nangcherai un-e adim kosonsi bang nangcherai te halai si jongchot kaprek atum chipupe chiningjeji. Tame non abangke lahai pensi lapuson kaprek prek ka personal abangsi itum chevang ronglo, ehem rit kachiphri, ehem rit, edon rap aphan kachepangthek, ehem atum aphan chepangthek lapuson alam alamsi vang ronglo. Lasi rat aphan klardak alamsi nangpachinilo, nangchethanlo, lasi athepi abangke la lapen labangso abangke lake neliphan Litsong Rongphar aphan le pini nangkipu lapu ta kali, lake Karbi Anglong angkangpi arat aphansi nangketherlo, lapen Karbi Anglong arat angkangpi aphan isi a-example abangsi lake paklang kipi. Lasi laso along abangke mentune ta neli abangke neli chethe dotik, neli chethe dotik si neliphansi komane nangkether pensi neliphan nangpadojoiji lapen komane nangkether nanghap pensi kaphere si neli dojoiji pu abangke neli abangke komane abangphu abangke aphan neli pu amte sitame neli jongjong ke lake neli chechak un-e. Kalite thilotji, kalite thilotji, kalite virchokji sitame neliphansi komane pen nangkether nangkehap pensi neliphan nehem nedon nerap aphansi nangpangthek pensi nehem neli nangkephriji pu abangke kalite nepran ne neliphan neli thithulotji kalite neli chethe dotik abangke laso angdeng aphan neliphan komane nangpu abangke lake mentune ta neli chechakche. Pini labangso arong pharhem dak nepei nepo ladak arnam arni arbung arphe ladak laso ahem arit kapathir labangso arong pharhem labangso don rap aphan nanglangphlot pini, pini komane kachesong kartar ajoine pen nephan nangpuchot kaprek alam. Neliphan nangpuchot kaprek don rap pen pirthe pen chenglok dak nehem nerit angton nangkephriji puke komane akhinai bui plakle laso bangso hem kekim kali. Labangso arong pharhem, labangso alongle phelang, labangso dak kapathir ke komane abangphu atum komane CM komane aronghang atum le pini ladak labangso arong alongle phelang dak nangpathir kali. Lapen neliphan det kali, kevangji lang arni bangjok abangphu aphan ta lapuson puta nangne, chipinrem nangne lapen chejong ta nangne. Non apor ilitum Karbi atum ning isipet kedo thekthe pu kehang kasarlang kepu, kaningje mekri meklang sandal pen chesap nai chesaplo, chiru nai chiru, konglong nai konglonglo. Ichu chiki nai chikilo, pi apotlo, Karbi atum kachingri thekthe apotsi, Karbi atum areng ahu keso alongle phelang keti katherak nangloklo pu, Karbi atum kachinghon chepaklang sinang pu. Ta pini neli Karbi atum chinghon sinang, kachinghon chepaklang sinang, lapen karjap pathir sinang pu kipu apot abangsi, pini neli chesong kachesong keklem na longle jok nai pu amen pen, komane a-CM aphan klemnoi pu ketoi apotsi pini nehem nerit nangkephri pensi dak neliphan nangpasiksakji pu abangke mentune ta neli ke lake phere ta pherere, lapen neli matha chunche so alam abang. Komane aphan ka-challenge pu kali. Neliphan, neli manpeng lapen nepei nepo nehem nedon nerap alam nangkele tanglo pulote komentune arni ta labangke neli ke chechakche lapen neli kroikre so alam ke. Nangpalang atum nangpalang un bom nang, nangparjun un nangparjun un bom nang. Pini nelitum jasemet pet Karbi Anglong angkang pitove ta komane komane atum areng keso atum ta do puta nelitum birta along tame klardak alam chinelang. Komane komane aphan ahem kachekom dami puta dothulang. Pini inut a-CM pulote CM anghoi along kangni aphan ke criticize vekpo, jong vekpo, rat aso. Rat detsi kapathe pensi halabangso anghoi along parjap vek. Akejoi kangni anghoi kali. CM anghoi along pini karjap vek, halabangso anghoi along karjap apot ke rat aso ke nangklemnoi pu ketoi vekpo. Nangklemkledet puta jong vekpo. Nangchobaidet puta pupo. Nangchokche puta pupo. Athe nang rat aso pulo tangte halabangso karju un ano abang halabang ke do nangji. Ako jongsi arju un-e lapen arju ta ingtungte lapen arju amatsi arjuje ketheng kechok kether kehaplok ke pulo tangte rat a-criticism, rat pen akangsai, rat pen nangkejongdun kechok kechokche nangpakengdun andang arju un-e pulote CM anghoi along masi ingnine det dodedet nangji pu abang. Kangniji jongsi la-an angdeng ta jongsi un-e chechak un-e lapen arju un-e pulo tangte CM anghoi along ingnine detnoi arju jokphlotpo. Pini CM Tuliram Ronghang, CM anghoi along jongsi pini akehai Tuliram Ronghang pen anut kaprek abang pusi halaso anghoi along kangni pulo tangte haladak abang ke kipudam alam ta avelo, kopu ta pupe longle jong ta jongjelo, komatsi anghoi kedo ma hala aphansi jongpo it. Si badunoi, laso ajutang abang ke labang ke avedet nangji. Pini arni an chejongpik sesra ahok neli ahin pen tame jonglo, sorsalo, pinremlo, sitame kapinrem kipu puta edon erap, ipiso eso isu, ehem elongle phelang, ehem erit kachiphri pu-an ke pini arni elam kelet kelat ta neli ningjejelang. Pupelang neli. Pini konat ajakong pensi neliphan laso alam nangkipulo tangte. Konat ajakong pensi neliphan laso abang nangpinremlo neliphan. Ne hem labangso arnam arni ahem kapathir aphan pini nang phri dakji pu nangji, konat angho, konat ajakong basi laso abang nang ningjelo ta. Lasi don marli atum jasemet pet abangke. Chethan bom, chethan bomlo, ining kipung, ining keso lapuson labang le kaprek alam lo sitame badu abang punoi. Pini CM anghoi along jongsi pini ingnilo pulo tangte, komat aphan kether kehap ketheng kechok pu kali, aning hainoi. Rat chari si keklem apot, khei aphan si karjap apot, rat det dak lakh pho lakh kep arat apharman si pini karjaplo apot, rat aning hainoi. Rat aphan si karjapi, rat aso pulo tang rat aphan chepabihek pen klemdoi, kopima klemji. Sitame kether kehap, lapen komat aphan kapinrem, komat aphan ahem arit kiphriji, adon arap, apiso aso, asu an aphan karlen pen kaningje kejongji pu angdeng abangke, halaso abangke, lake ington nangpo lapen rat ta laso abang pangthek nangji. Komat aphan kaphere pu kali, komat aphan kamatha pu kali, laso ajutang abang no abangke le ington nangji, bang nangpangnek choi meme, bang nangpatherak meme, bang nangpahiring meme, bang keche kebe atum nangkangnek choi nangji pudun tot halaso abangke non Karbi Anglong ke laso ajutang abang avedet nangji. Laso abang angdeng abang avedet nangji. Lasi athepi abangke lalo don marli atum jasemet pet abangke neliphan koson konat pensi kopusi kachipu ma, konat kosonsi lam kachelong ma, thangnat thang alam ta chipude arnisi hadang bai Rongnihang 2 along dak, don 300 sose, bhara nangkedo chot a-Muslim atum, haladak, voter ID do latum, ration card along, Karbi Anglong kedo address pensi alangtum loan ta enbom. Tangte pini Lumbajong atumsi penap penapdik ke labangso Muslim aphai si nangbat munak lo pulo tangte Karbi atumsi ultimate deciding factor ke non ke Muslim atumsi manli pu. Arnisi dam ta pu, stam ethebet arnisi neli ingsamjin pensi pu. CM kut Diphu angkangpi along masi pini lapuson aron ri pen kacheplang. Lapuson aron ri pen kacheplang, halaso along abang jasemet pet abangke pini council pen dak Rongnihang 2 an ke kilometer 2 ke 3 raksi adak kedo chot anta, pini CM akehai atum pini amek kangthong lapen amek kave lapen ano kangthong chekrong-etpi apotlo. Alangtum klemkledet pu. Halasi itum kejong ponjot. Pini Marwari aphan pini mane longle phelang pi-et. Pini CM kehai atum pini pi apotsi labangso longle ki kapalonglo, kosonsi labangso avarsai abang pidetlo pu. Ingsamjin pensi itum lapusi kejong chot. Hem rit kachiphri kachiningje alam tu chipu pini arni an pupe. Badu abang puta lapuson kaningje arju nongle pinlang. Lasi rat chari alam ta lake kali. Hamphang pen kopine socially lapuson puta kali, lake jongjong, komane adon rap, komane ajongjong, a-family aphan katarget pen lapuson ke lake. Mentune ta kangri kangkrang pen ningje nangpo ahormu ta kali, kachelem pen kachepenang pen pu kachipu nangpo alam ta kali, labangke badu abangphu aphan ningje noi. Ining roklok lapen ining thapthot alam lahai ke. Lasi kevangji lang arni abangke pini komane Ronghang tahai pini badu abangphu noi lapuson badu asong japo aphan ta, badu keklem kedam aphan ta, badu Karbi hijan abong lapuson chipu choi chedet nangji, lapuson chejong chedet nangji, alanglitum abang pulo aphrang ASDC arni ahut pholo pholo ta non ahut ke avedet nangji pu. Jongsi non avedet nangji pu jongsi kaningje abang pini pi apotsi hem rit kachiphri alam ningje bom. ASDC ahut ason kachetheng kachechok abang avedet nangji pu kaningje abangphu pini pi apotsi ante ehem rit ipiso so kachepavir alam pi apotlo alam non chetherong chiningje rong ke ante. Lasi chipulo pulote methang angbong chelerok, chejonglo pulote methang khei hijan angbong, Karbi hijan angbong chepholok apotsi jasemet pet abangke kadokave do-an aphan tame lalo, lasi laso along abangke kaphere varet, kamatha varet nangji pu alam ta ave, keklem kedam along abang ephong ateng ephong amang si arjap thi pen klem dam pon bom nang. Komane kether kehap pen kaphere varet nangji alam ta kali, kamatha varet nangji alam ta kali. The isi angdeng methang jongjong manpeng, jongjong ehem rit epai epo atum alam jongsi mathalo punte tu, ning jangje meme lapen ning aduk dokok. Toe neli pai aphan neli chethan ahe, chethan the, CM pen lapuson lam, lapuson son alam to pu neli pai aphan chethan the. Neli pai abang konane pen alam arjunlong longlo, jo pangthang neli pai mekjang thekthe. Kamatha, CM ketherlok pede nangphan mo kopine nangpondet pulo tangte. Nangphan apasiksak dak pulo tangte. Mo ehem koson lo kopilo pu sarpi atum ke arleng ke la-an ta kamatha ke sung-idet. Epai bang tui jo pangthang mekjangje, mekjang thekthedetlo pu nangphan nang-ether nangphan lason pute lapen neli ke arleng ke sar pusi neli pai aphan chethan ahe. Ta pini ili ehem atum hat lapuson angdeng nangkevanpi la ta thangnat ta kali. Pini authority aphan pini jongklok apot chotan jang jongsi, pini laso angdengsi pini ehem atum aphan kamatha kesung nang angdeng nangleroklo, neliphan jail nangthapnoi. Neliphan kopi angdeng ma nangsorsaji nangsorsaji, nangjongji nangjongji, nangpuji nangpunoi, konat ma nangpinremji, ko-ansi nangkangsai me nangsainoi, koson angdeng ma nangsainoi neliphan. Jail chiklo jon ko-an aningkan ma nangthabi nangthabo neliphan. Nang ri ting ai ne, nang phlung ting ai ne, komantu ma case kedo neli basi jail damsi hadak si surrender ami neli men pen case dokok nephan jail angpon pu neli methang si, neli methang la chethon ami neli. Chechak dei hanang den tame nehem nerit lapen nepi nepo atum aphan kalili kalang lam lam pen ladak ehem atum aphan don rap atum aphan katherak meme ang ang laso along ke halaso abang ke badu abang punon labang ke chechak che lapen badu abang puta labang ke aning kipung abang dokok. Apotsi pini neli hem, neli korte atum, neli ik atum, neli hem atum tame lamthe isivet tame lamvoi abang pi nangkoklo, lamvoi ningje nangkoklo, neli ahin pen tame lamthe isivet tame klardak pen kopi alam hala pe rat ahongjai abang neli chethanlo, chipinpurlo, lasi neli ahin pen ke thangnat kaphere lapen rat aphan ta ephong ateng ephong mang keklem kedam un-an jakong dotik echethe dotik abang ke lapusi khei lapen longri lapen longle phelang kachinghon longle phelang kacherai nelitum ke jasemet pet ke la Kopili along abang ke arnivang ajo vangsi la keche atum aphan kachetong. Ajo vangsi keche alam pen keche atum aphan kachetheklong. Arnivang do sangrang, dam sangrang, klem sangrang. Apotsi sang ta sangno daklo. Lapen chirui ta chiruino daklo. Ame abang nangthordutlo, pakar-urlo, ingsam riri lam pakardutlo. Non abang kar-ur aphi abang ke chuni de chundet nangpo, ta chunche pulote kesunglo. Halaso angdeng nangle rok sang na sangno lapen la PGR VGR alam ta kesang nangji alam ta la ta sangno. Longle phelang dak don ko-ansi longle phelang alam kiduma sangno. Dak Karbi Anglong dak Ronghang arong along cholom heta atumi heta lam nangle dak ta Karbi atum alongle abang parok atum kacheraipi, Karbi aphan ta longle ajoine pen bang throksi aphan ta ka parok Karbi aphan kethap kapathi adim hadak ta non ajok aphan hadak ta longle phelang abang parok atum cheraipi at lapuson dak ehem edung, ehem idung rai abang ke lapuson alam kisi plengset chadilo lapen lapuson chaiselo. Lasi don marli atum, secherok tok pen ining aklong alam ining ipung ma rat det do-an aphan nangchethanlo. Kachini nangji kenangsot, kachidip nangji lapen kachepatu nangji alam ta kali. Lapen komane jongjong aphan pini neli CM aphan mane aphan kipu toraret kachining, kaningje torat komane abang aphan kelang selen raputali te CM anghoi pen kopi keklem nangji halaso keklem kedetlo ingsai nangkok, chejong nangkok, chipu nangkok, halaso angdeng pen neliphan kalili kalang lang dak lam jume juno neliphan nangkangton nangkangthi, neli hem don ra pirthe nangkipu halaso apotsi isi ning ipung dokok pensi pini laso angdeng abang ke bang nangkok lapen labangso abang ingtonsi Karbi Anglong along isi mesen atomon abang sedak abang itum pajap nangpo, lalo dam. Lasi kadokave do-an aphan tame don marli atum, choro-iklo, lapen anuttin tame isi ning chirui do pen, kachether kachehap kali pen, me-et mesen men keklem kedam, kechok long choklo, kechokche long kechokche, pachepakeng pon seroi pensi dampo pusi halaso abang ta neli ning theponlo, pen hala abang mathaponlo si. Kadokave do-an aphan me choro-iklo don marli atum.